Туган ер булып кала һәр вакыт. Безнең туган еребездән, безнең баймагыбыздан да, безнең ирәндегебездән, талкасыбыздан да матур ер юк Башкортстанда. Башкортстанда һәр кемнең туган йере бар, һәр кем үзенең менә нидән юлдаштан да тыңлайым бит инде. Безнең авылыбыз Әлшәйдәр дә әйтә. Теге яланда, теге кылган арасында булганнар да туган авылыбыз ди. Безнең туган еребездә икмәккә бай, моңга бай, бөтә булган халык талантлары менән теге билдәле шәхестәр. Безнең бер Муллакай авылдан гына 5 профессор сыккан. Ниндәй теге йырсыларыбыз, ниндәй биюсләребез, Рәшид апаебыз бар бүгенге көндә. Композиторлар бит инде бөтәһеләр. Рәүф Муртазин, Хөсәйн Әхмәтовтар сыккан йыр бит инде. Акназаровлар, Рамазан Өмитбаевлар, Абдулхагай Игебаевлар. Без шул йөрдең бәләкәй генә шул ниебез, шәхесебез. Үзебезне кайтканда зур итеп, нидән уже нәмәнән сәрмәндән борылгандан алып, теге Урал тауҙары аша карап, мына ирәнде күренә, мына ирәнде күренә, мына был ташлар, мына был дидәр дип. Һәрбер ниге таныш, кайтабыз илһамланып, мына шундай куанып, шатланып, дуҫтарҙы күреп, туғандарҙы күреп, бүгенге көндә районыбыҙҙың шундай алға китеүенә, киләсәге менән, ышаныс менән шундай карап барам. Көндә мин ватанды карайым, газеталарда калдырмайым, теге нидән карап барам, юлдаштан тыңлап барам, куанып, шатланып үзебезнең ниләргә. Әҙерәк борсулы ни баһа, уга мин борсулам, ни өчен дигәндә гомер буе монда эшләп киткәс, һәрбер ни миңә якын, кадерле. Һәр бер кешенең шәхес булып үҫешендә ул туып үҫкән ер, мөхит ҙур йоғонто яһай ҙа бит. Шуға күрә лә бына журналист булараҡ миндән ниндәйҙер темалар тыуа икән, ниндәйҙер тапшырыуҙар эшләй икән, улар бөтәһе лә бында Баймаҡ сәбәпсе тип әйтәм. Баймаҡ рухы, Баймаҡ халҡының характеры, холҡо, былар бөтәһе лә беҙҙең эштә һалына. Һәм белеүебеҙсә, Баймаҡ тәбиғәте матур булған күк, уларҙың да кешеләре ихлас, ябай һәм Баймаҡтар улар ныҡ талантлы. Беҙҙең маҡтансыҡтар тиһәләр дә, беҙҙең халыҡ талантлы, һәр яҡлап. Уларда бына тәбиғи талант бар. Көсләшеп, теге ниндәйҙер яулап алынған талант түгел, үҙ-үҙеңдә теге эҙләнеп, суҡынып, мин шулай булам, мин булай. Тәбиғи талант көслө һалынған. Төп байлыҡ халыҡ шулай уҡ көс. Халҡына таянған кешенең генә эштәре ырыҫлы, бәрәкәтле була тип. Шул Баймаҡ халҡына таянып эшләйбеҙ инде беҙ. Баймаҡ нигеҙендә республика халҡын күрәбеҙ. Баймаҡ ул минең халҡым тип әйтәм, мин уларҙың ҡыҙы тип үҙемде иҫәпләйем. Һәм ғорурланам Баймаҡтан булыуыман.